twanyorete ng'a abana mbare iga batigetwe iga no omogaka oye oyio noe goikera bono iga otaiyo ase enka iga okare ase atamanyiri ng'a yare otigete omong'ina oye na abana baye. Twakorete omogano iga engaki ya amaega ake ekero twabete togokora chinkwana na omong'ina oyio ore ng'ina kore abana barenge iga ekero aba gagotweresa ng'a tamanyeti ng'ai noe na omosubati bwa enka eye iga are. Rituko ria rero naende toiranire iga ase eng'encho twariete eira ng'a ntorigie omosubati oyio ng'ai are goika torete omogano oyio obe omogano oikeranete kegima ase eng'encho ng'a buna Inka TV ntorigotigera mogano nchera togotaka twakora omogano bwensi eri twamanya ng'ai togochakera ng'ai togokorera. Buya mono ase bari bonsi bagenderete korigereria emegano yaito ime ya Inka TV. Naende nkogosaba ogenderere na omoyo oyio kogima botambe naende ekero twaretire omogano buna iga sanga na abamino erio banyanyore ase obwagare. Chionkorokwa Brian McKnight. Karibu sana baba ase eng'encho naende toikire ase enka yago ntwachete kero kende togakora omogano tokanyora toiyororo omanyete gose nkwanyorete amang'ana aya. Inche nanyorete amang'ana aywo buna moigete iga acha mokarora enka yane buna nde iga narwete ase enka yane tari owancha kwane timbwati ase nkorema ase nkoragera nonye na abana nonye na abana nyora bagoika esukuru bairana ntabwati nonye na eshiringi nkobakanera ngatwara ebirengereri mbuya ng'ende gochia ase mansa iga aria nabo oranyore abanto mbarabwo bakobera bagoronchani maate babaru erinde twaenda ekonda twanyora ebesa. Otarachiagwe nagani komanya ndi kwasogete gochia enka iga mwaka ki gwasogete gocha iga ng'aki gwasogete gocha iga abana mbarenge obwate manye komanya ng'aki gwaechete okarua baadaye. Igo nanyomete 2006 bono ekero namenyire iga menyete ebibarua ntwarenge amo na omogaka one buya egaikera akarua ase enka eye iga akagenda bono ase akogenda. Ekero kwanyoma 2006 ogacha nkobwate bana gose gwachete mogachaka konyora abana buya na omogaka ogo. Igo nachete na omwana oyomo omoke omong'werere. Okay. Bono Ore omonyaroka gose omwana inyaroka. Okay. Bono ekero namenya iga nkamenya naikire namentire abande bane korwa igoro abanyaroka. Okay. Bono egaikera Bono igo obwate abana abanyaroka batano. mbwate abanyaroka batano. Alright. Bono ekero yaikera iga abwo twamenyire agaikera omosacha bono nabo agoika ogenda igo ochicha taikorara iga atamenyeti iga inche menyete na abana. Oyo na omogaka ogo. Oyo na omogaka one. Yes. Bono inche ase amatuko amange igo menyete inche bieka na abana bane. Igo ase emiaka iga mwanyorire abana aba iga bane bono komenta na oyio gwachete kera bwensi na enka iga. Emiaka eyio mwabwate gosomboana konde na omogaka oyo igo goikera mwanyorire omwana oyo iga omoke okane gose bono totebe oyo gatano. Twasomboanete nere kiagera ekero andetete iga are goteba igo nkonywa amaru chio iga are koreta onteiyi nagetema gose kiagera nkonywa renge nari toramenya buya. Bono igaikera bono enyuti enyu agoteba igo ntinde akaretereri buna agonya gwoncha bono igaikera rende bono tigitachi tomenya bono tamenyeti wega inche ngatiga erinde nabo ng'ise konywa abana bane bachandekire. Ekero achiete nari otigete amaru. Ngotigana nde amaru pi natiga namenya inche bieka nabo ntigete nkorenda abana bane bono ere ase akorwa abwo ase atindete nabo agochicha nonye bono iga atebe iga otindete bono rende intwe twakiriatire igo yagenda abwo rende ase amenyete. Bono inche nabo menyete na abana abwo goikera igo mpaka igaikera bono nkarengereria namenyete o kare abwo gochia nyangusu iga abwo nkarengereria aria abairi bane mbare ororo nabo nkogenda ndarera ororo erinde bansokie stage nenyorera rende nanyora ebesa erinde inche korora iga nyangusu ng'omenyete namenyete ororo mapema nyuma otarasoka gocha enka twagosanete nere akamenya ki kaenda chiante chiane nchire nyangusu iga aria nkamenya ororo. Ngoigete engaki eyemo ekero mwagosana okara atamake okaenda ogachia komenya nyangusu ase chiante chiao. Tintameti nere onsogeti korwa nyomba iga iga are kong'ita ong'umisa pi ekero achire ong'ita onteita tandora iga nebete. Eria abana barenge mobwate. Eria mbwate abana batato. Okay. Bono nkagenda ororo bono ekero naende agachaka mbwati gocha ororo agantebia irana erinde toremereranirie gaki na amaru agonsaria irana tokore. Yani essentially ng'a bono naende okarora ng'a omogaka one gachire kondotuta okara naende bono okorora buna oirengereirie naende nise abana tigoirana ase enka. Agachaka bera iga agwa ng'emetienyi etato nkarengereria aye gocha komenya iga ase emenyete iga rende agachaka komboa. Abana baria nokobatigete. Nachiete na abana bane. Gwachete na abana baria. Ogachia ogakomboa enyomba okamenya abieka. Anti chiane nchire iga abwo chibwate chinyomba iga abwo agantebia kore iga echikoni inga eyo aye nabo gwankonya kende nere narwarete amagoro ngateba nabo nkonya komenya ororo bono ekero asioka agateba yaye nere moorokia estage akore ki
nera ari gechibesa makogenda mogenda busa igo bono gakonya gokorigia karia raisi ng'a nobwate ase omenyete nera akamwa akamenyo nera agacha akamenya ororo okay tukamenya ororo rende nkara yaya tigang'ira nenke rinde nabura nyora obogima bwonchore yes bono rende inche nkairana nairanaga naende nkanyora etabia eria eriakotaki abwate inche ngateba yaya naende ribaga ntabwate kerenge giakong'ania tari gwancha kwana yes tiga nkore ki tiga ng'irane nyomba mwane rende iga abwo ase andetire naende tiga mbera ororo rende ntabiki yakogecheti ntabiki bado kando na maru etabia eria are konywa amaru otinda bono takomenya nyomba atamenyeti nyomba yaya tamenyeti iga igo ni amatuko amange amaru tagocha tagocha egeka keng'ani ng'aki akairire atari gocha ase enke nabakomenya aro omenye bono ocha gosia rimo igo okay gose atinde riria atindire bono ase atindire pi naria agosira eruti achiche bono nyomba mwaye iga mambia aboka anyore mwaye araire okay alright bono egaikera ng'a bono koiranire mwanyorire omwana onde okane ogatano bono oyokane naende nkanyora oyogatano naende bono yes bado mogendete omogoro oibo gosumugana lakini inde oremerereti ndemerereti yes rende buna yaikerete nkarora gaki oroche mpaka esukuru tari goakanera bana ndagera tari kogora tari komanya igoro ya bana simino aka tari kobwata bono inche nkarikasirwa bono tiga ndinde abana nchera ende yonsi naende tiga nsoka aria ase narenge erinde nasoka aria abanto mbamanyete rende nabanyirete ende eywo nakora narentera abana bane alright biakima morigereri ekero oroche omong'ina iga ntwachete aye ng'aki emo tokaba togokwana chinkwana tokanyora ng'a mosubati iga ere taiyo iga okanyora ng'a ng'ina koro abana ore iga naende nere orerete abana bono naki twatakorabwati ng'a gocha ng'aki babere bakomenya naki oroche tobwenete togenderete gotwara chinkwana echi iga in case onye tomanyeti kegenderete ntwachete aria ritang'ani ntomonyoretia bono omong'ina mogaka oyo iga ochire gose kwamoire bono ng'a bono agocha gakogenda nchera ki bono ng'aki kiegete akagenda pi ase eng'encho ekero twachete iga iga naye bika nkwarengeo nchera ki naye kwachete korengereria ng'a tiga orwa iga inche naramenyire ching'aki chintambe ntari na omogaka one ase enyomba eye bono iga agochiochicha rimo oraberire agosioka nabo agochicha koigwa ng'a oywo ororokanire asegete bono takororokana okomoigwa lakini tari goika tari goika iga okay buna bono aika buna eria achete eria jumamosi agachansa akabuta naende akagenda gochia iga abwo mwaye tari gosoa tari kobaorokia ng'aki mogoetana nkore ase enyomba rende rinde omonto orengereria naki gaki natantageti bono nabo agocha iga otorigereria ogenda mwanya korwana inche nkorwana tore nere iga ekero iroka ekero amenyete iga nari are kong'ita mono gose okorwa ase akorwa ong'ita kabisa bono agacha agatiga bono tachi gocha bono akagenderia komenya abwo isiko isiko gaiga ng'ai amete Nakuru amenyete okay iga akong'anya gochia Nakuru nomanyete gose gwachete koigwa ng'a Nakuru yaya ekero amenyete Nakuru iga abwo ritang'ani naimogete ekero naigwete ogoro naki namenya na abana inche bieka iga iga ngateba tiga ng'ende nkobesia omoiri ebesa gaki ng'ende ndore iga abwo ase amenyete ng'a ekero Nakuru agera abana baye bare enchara bono igo na omong'ina otete korwanera enka yaye okaimoka korwa iga ekero koigwa Nakuru are ogachia korora ng'a Nakuru iga ng'ai amenyete bono inche nkanya nwara iga abwo Nakuru iga abwo nabwati gasi ende yonsi nabo agosoka rende agaporosa omonto onge moibori bwa abana gose nabo akorosia narosia enke oinyora nere mwaye ng'iki abete ekero oigete bono inche nabo ang'orogetie matarau rende lakini aba chichrani chiaye chikamotebia na omosubati obo akomogosera mwaye karibu tokomanya buna akora ki aicha nde na omwandike ng'werere emeti enyene alright goikire Nakuru okworokirie amatharau koiranire nka ekero koirana nka iga okabeka suru ng'a bono tiga omenya aye bieka nkarora ng'a tiga bono omenye ekiagera natigete abana bande iga iga nkarora ng'a nabo ndatigere omong'ina onde igaro amenene ekiagera nere nabwate egasi yaye agokora nkarora ng'a naende yaya tiga ng'irane ekero nachiete korora rinde narorire amaene noo mokoragera are tiga ng'irane inche korora abana bane lakini atakoboria ng'a banto mbaye bamwabo mochio iga ng'ina taiyo kera ntwachete iga tokanyora omong'ina oria okorwana oko koino nchera taiyo mware kogambera ng'a na efamily gose neba abagambi bande mwanyara koigwana okomo bono iga agochicha ekero achire chinsere tari gotegerera igoro ya mogambi
ekero arwanire naende iga ikomoka ogenda iga abwo igo, egere onye ndiri omaete akorara nyomba nabo omogambia okomomonya omotebia ninchu rende togambera na amang'ana akore ki, aere. Bono onyora riria arwana iga osoka kigima iga ogenda. Iko keng'ani ng'aki kwaberire otari korara na omogaka ogo ase enki? Inche naramenyire nyomba iga korwa buna achiete, matuko arachiire. Emiaka ere? Emiaka yaraerire tingomanya aro emiaka lakini ching'aki chinyinge omogaka one inche ntomenyeti nere. Yaya tokomenya buna korwa riria nanyora abana abwo abana batano, tari komenya nyomba iga iga. Mogakorana igo yaani korara naye gose korara nonye ase enyika eye mogatigia amang'ana aria? Korara nyomba iga iga na korara nyomba mwaye iga tari korara oo. Yaya. Yanyomete mokungu onde? Yasoete nyomba. Iga agosii gose Nonya ekero erinchiete naye erinchiete eri na abana, still iga asoete nyomba ekagera onye gocha ominyoki, iga asoete iga abwo machoge. Iga ase ekenyoro? Ase ekenyoro iga abwo machoge. Konya koimoka getambo kero kende kobori bagambi gose ogende mpaka ase enka eywo ase asoete omong'ina onde nyomba, obori ninki ekogera omong'ina oywo agokorera iga, gose konya gotema komobori ere, inki kiabete? Naimogete korwa iga chinsa iko buna ibere chia mambia, nkagenda mpaka iga abwo ekero naigwete ng'a nasoete nyomba, ekero naika ororo agatamera edirisa, ngaika ororo nkakura nakurete ororo Gwachete na obororo sana? nagecheti garo tiga ng'ende ng'irorere ekeene Egekoba kebe? onye bono rende naki ngokora, bono ngatetia ng'ende. Ekero narwa ororo agatama riatama agacha naro akang'ita sana iga iga. Agatamera edirisa? Iga abwo agatamera edirisa iga abwo. Agatama nyomba oyo otigara ere ng'aki inki kiabete? Oyo iga asogete isiko na emagi buna ngokama are, bono kende nkeri yakorete ise bieka omonyene nagantebia yaya, omosubati one inche namokanirie okonya gotwara abamura ba abande gocha iga abasubati baba bagachandegete, omogaka oinya nagantebia genda aye oremereri orende abana. Oyo asoete nyomba na omosubati ore sobo gose nere? Omokungu okwere tu, oyo okwereire. Bono inche naria erio ekero nachiete ororo bono. Oboraka? Omoboraka, gochia aria bionge. Bono karwaria, agacha nyomba naende agacha gokorwa ninki gekogera gocha ko? Kondwania ninki ocha kombwateria na ekeng'werere rende. Ng'amotebia yaya na abana bachandegete inche tari nacha gokobwatia, igo nacha rende onye komenyete aye buya iga iga, na inche ong'e ende ntondere nonye na abana baragere, ndua ntobwati kerengereri naye. Eki kiandete na abana tari aye? Na abana bagera nacha. Naria riachete bono korwa eri nariachete akagechiwa bono pi naro tari gotoma kende. Akaborerani? Bono akaborerani bono agacha agaikera naende agachaka gotorengereria bono. Ekiagera torikomwaka kerasi ime abwate akarengereria. Abana aba iga kerasi ere inga bare? Oyomo are kerasi inye, oyonde mbere unit bono ochia kogenda omwaka onde. Abana gwateba batano? Batano bare. Ng'ai aba bande bare ekera ndoche mbabere gwatebire bare esukuru? Oyomo anchera nere oyo, oyomo nere oyo oraire omoke, noria okare bwoye. Nare ore bwoye, nare oyo iga onde ore iga atwomera iga, ere ng'aki atari esukuru? Ere iga yaigete ekero etakeire chibesa chia esukuru onyore bono amenyete isiko iga amatuko amatambe, gekera ekero nkogenda gochia gotebia headmaster ng'a yaya mwarimu mwabire inche nyakonya korigia nakoa agantebia mogenda aye na omwana ogo igo gose omoire esukuru eng'ao. Bono ekero yaikera ngakera tata omwabo esimi iga abwo abarimu bakamwakera, batirimboke bache kogamba igoro ya omwana oyo iga. Bono igaikera igoro ya omwana oyo, rituko erio agendire agochia koirwa esukuru eywo yaani eria abekire general meeting, bono omogaka oyo iga agateba orosire tari kogenda Nyamorongo iga nario rituko erio abana bari kobunga esukuru. Yaani akarosa na omwana oye in short? Yaani bono igo nabo oranyora ase ebirengereri biaye. Morigereria Oinka TV, nekero togendete gokora chinkwana na omong'ina oyo iga, nabo okorora ng'a na omong'ina otemete korwanderera enka yaye, erio amenye buya. Ekero okoigwa omosubati akoimoka korwa ase mwaye gochia korigia omogaka oyo asegete nabo okorora ng'a na omonto obwate eganga ng'a ande kande ng'a omogaka oyo iga atagoturia arende efamiri na abana, lakini goikera iga ekero oigwete ng'a nesinyete, togendete konya korora nki kiabete abwo after. Bono ochire nakorwa ochire pi, bono yaikire bono mwasinyanire bono tari gokwana nonye communication. Ekero twachete iga nkwarenge ng'aki naye kwaigete okaruga iga kera ngwatigete mpaka abana, inche naki kwarwete ase eng'encho omong'ina orenge iga oywo ore nyakobiara ataete ng'a tamanyeti nonye enchera kwarwete iga. Inchera ki bono okoenda gwatiga abana nonye nyakobiara tari komotebia? Igo ndwete iga
Kondute iga nabwate kende nyomba ngate iga ngosoka ng'etenda emyaka iga bekera abana obusi nyomba erinde ng'ende ekebarua na ebirenge ebiang'agete tiansoke ng'ende ekebarua ebinyore igoro nabo okonyora gose na egepimo 300 erinde nacha natondera abana iga iga echigotigara nanyora gose nakana nonye esukuru nke. Erio ogasoka ogatiga abana bago isika? Nonye nabatigete mwana nkababanga nkababeka nyomba iga. Bono ekero babere bari bakonania enyaroka eyanchire. Bono ekero bakabera omonto agachaka bagosa, ekero abagosa nari bachete koboa bono bakagenda maate. Still nonye bare kobera maate eri bono yanchire achete kondora nyagitari nari abana bono airaneti maate bagachia komenya ororo. Nari bachiete bono maate akabatiga ororo bono agacha kondora nyagitari ekero omosiko omonto amoteti mama ominyo Igo ekero orwete iga ng'ai ochiete? Ochiete korigeria abana bago orete endagera? Naende nabo mbatigete iga nyomba. Gotebeka nere ng'a nkogenda kwarenge ogenda nonye ewiki ogenda nonye amatuko 2 iga 3 otari gocha? Inche ekende kense nanya kosoka korwa mwana iga naende nanya korara isiko ekero nkoruga iga buna bono eri korwa narwete nyangusaba naende nanya koirana gochia ororo mpaka buna bono naende nasoka iga ng'achia Erio omanyete aye bieka mugaka lakini omanyete mwagora ase moiraneka? nomenyete mwana iga iga. Eri bono gwasokire gwachire korigeria abana kwabatigire iga komaete ng'a nkoirana ori? Nkoirana ndi nonye ekero ekio buna bono eri nchiete rituko ria chimatano ning'omerete omosubati getoparaine iga ore buna na omosani one nkamotebia gaki nonye nyachaki iga ntiga ndarigeria abana bane ndabarigeria chimitumba mogondo tokoruka ororogoro iga gose ng'aki ase ayia are korogwa nkamotebia aramisi mambia gese egepimo twaetwu nkeereti aramisi mambia ngokorandeki ngocha korora abana bane. Eri aramisi bono ekero naindoka nkamotebia yaya ng'a ebituma ribaga okong'a chibesa ong'e na besa nke nachire ebi bia risabu ebia risabu mbire bire ororo gabo bono etransport ero nimbwate. Nkamotebia yaya ng'aye okonyora naende nachire naende omosubati onde namosibeirie chianga ong'e ritumete rebe. Bono nkamotebia yaya bono esikirete nonye eri tore mogondo nkabateria rero goika nkebwane ndore abana bane buna nabatigete nabo oranyore obosi bwaria onde taiyo orabae bosi. Eri orwete iga ndiri? Iga ndwete iga rituko riria tikorinyora rituko riria aramisi gose na aramisi riarenge. Bono rende inche ngasoka igo nkagenda igo teregiti ngoika itibo ngasoka Nyansongo ngatetia ng'ende bono rioka. Igo bono amatuko oberete narenge korigia endagera? Igo mberete bono eri ewiki nonya ching'ana omotienyi oerete. Okabatiga iga iga okagenda ng'omotienyi? Bono Yokane bono ng'aki bono obatigete ng'ai bono kwamanya nababangete iga iga naende oyo iga naremete naki oyo nabo akobarenda naro ore erinde omonene? enyoreri oyo nobainga amo mpaka buna eri achete gochicha nari abana bachiete maate iga. Omotienyi oyo omogima nki okora? Mogondo okoenda mogondo mwaenda estage mwabarwa iga mwagenda rinde moirwa mogondo mwapimerwa egepimo onye nkoruga iga 200 mwarema rende kera omonto ekiaye mwatabokia. Igo bono eri kogwakana chibesa okarora buna tiwakana ebituma? Rituko erio nkamotebia yaya transport nimbwate gaki ng'a ebituma ebi ng'irere abana. Bono nari eri nkoruka korwa nyachaki bono epikipiki twaikaga abwo tugatebania abasubati 2 gaki twarosire tori na epikipiki nari toraike bwango koruga mpaka Nyangusu korwa nyachaki mpaka Nyangusu natambia na amagoro bonsi tugasoa rende epikipiki eywo bono buna togochia tore epikipiki eywo igoro bono abwo nari egari eri echete rende bono egatoseti bono tinamanya ng'a nkai twachigochia. Morigereria Oinka TV naigwete omogano togendete konyora nogotaka komanya ng'a nchera ki omosubati oyo iga arwete ase nkeye iga gocha gotoka nyagitari. By the way bono iga kwanyorire accident obogoretie ebituma ocha oche korora abana bago erio obatigete iga ngonya gokwana ore na moiseke iga omonene oyo kwatigerete kwababangete ng'a ng'aki mogenderete gose bono kombeti ng'a Nyasaye nababwate? Bono nabwate sime ya ogwakera gocha iga nababangete ngabatebia noremereri kiagera ndoche ng'a omotienyi ore gochia koerera bono nchirende yonsi ng'a Nyasaye ndendere abana bane? Ndendere abana bane ki nababangete nenchara ki mba narete ase obogima bono nabo agotematema ase akonyara erinde ng'ichere. Bono aye tata mwabo naye ng'ina? Bono naroche nchera teiyo ndanya kobaakera na ebirengereri ndabamente ase na inche ng'emente ebirengereri mogondo iga aria. Bono nganya kobatigera tiga Nyasaye abarende rituko ngochia kogenda twaomerana nabarabwo. Bono gwaikire epikipiki igoro ase eng'encho mwaratarire mwaro yaya twarosire tiga tori na epikipiki toike bwango mbotomisira nchera. Iga bono mwachire nari monyorete accident?
nari tonyorete accident bono inche iga abuti namanya bono ekero nkorete omotienyi na enusu nyagitari abo bono ntari koimoka nari bono mboretie abanyagitari naki bono nachete. Ari bantetirie nonye na chibicha mbang'agete abwo rigia buna kwarenge na ambulance yakorentete aye gwachorete paro okarente. Oyo nomotienyi kwarure iga naende gwachire kwanyorera accident naende kwanyora omotienyi onde extra. Onde extra bono ntamanyeti asende. Inche bieka omonyene ntemanyeti nimbori ng'a nkai orwete bono nare konyara kobatebia. Goikera igo engaki eyio nero oranyore ng'a omong'ina oyo iga ore nyakobiara ekero twachete iga atete ng'a tamanyeti kende gionsi igoro yago. Netogekane ng'a engaki iga nero arengereti ng'a gwachete kora ebinto biago. Bono amatuko ayio okora namenyete nyagitari iga emitinyi eyio yonsi. Bono ere ekero bagocha komanya bono ere akambarera ng'a nabo amatuko ayio yonsi nabo nkare ase abwo ase nachiete. Totarachi koenderera na obogima bwa nyagitari ekero abanyagitari bachete gokoeresa bono ekero kwabeire gwachire farm. Kwamate ki mobwate na nyakobiara? Chamara kobiara intwe etaini naende ntwanye kogosana nere kimbwate oboremeru nabo nkoena mate iga aria mosabe onye kabwate nabo akong'a. Lakini onye tabwati nabo agontebia nkeiyo. Charo ntwanye goetana gose totenenerane gose tosomerane. Nere inche bono timaeti nonye bono iga ntoigwana nonye naete bono ensa buna naki bwakire buya tanya goseka na aka agake komotebia baba tosabe okonya komotebia abwo na inche goseka iga ogenda inche ntobwati bobe bonde na mong'ina onde. Goikera ng'a engaki iga bono kwaberete amatuko aya iga ng'a emitinyi ebere otaiyo goikera gatwara ebirengereri bire ebiao bire ebibe igoro yago igo nogoteba buna kawaida ase omong'ina onde bwa ensiasa omochie bono bakorengereria ng'a omokungu oyo iga nabamuire gokora ki? Inche omanyete onyandirie okogania kwane onyandirie orende omong'ina oyo ominto gose togokwana nere gose antebie ase amagoso aa nare anga nabo togosea nere ekerengereri na inche namotebia ekerengereri kere omotwane chwe ekerengereri nabo ngotwara na eirengereri ime yane bono timbwati togosea nere ebirengereri rinde mote naki gaki buna nde iga nonye na omogondo timbwati endagera oroche omonto nagokonye kera rituko gaki naye tobwati mogondo onde nawe orache omokonye. Bono inche ekero naki ekogera ntari komotebia amange naende tari gotenena amo gose tari gocha iga aicha aisaranse buna mwaisaransire iga inde tokwane nere iga. Nogokwana igoro ya omwana oye oyio ore omogaka ogo ng'a yare ng'a yachiete kende buna ekio ebi mbiyio bono. Aro tari gokwana bono ere nabo akondigereria abwo na inche twarigererania abwo. Alright, bono kwabokire nyagitari abanyagitari bakorokeria chibicha enchera gwachete ororo eki kiabete ogoika ororo korwa abwo nki kiabete? Korwa abwo nki kiabete next? Abanyagitari bono bakorokia baka chibicha buna gwachete nyagitari nki bono kiachete gekaba abwo next? Bono iga abwo ase nari nabatebeti gose oyo abanto baminto mbakamanyete ase ende nyagitari iga bakabugete gose ande gose nkang'entire gose nkai nkare. Bono nari nabatebeti nari nachete gobatebia inchera ki baminto barakore bamanye ase ngakare mbatware ebirengereri bire ebibe. Alright, bono aria gwacha gwakera mosubati ominto? Bono nari nachete konyora omonto ngocha goakera mosiko ominto ng'omotebia aye ekero baigwa iga ase ende nari bachete bagacha korora ere na momura ominto. Oyo nere oyo ogonde? Esukuru akorigia bono? Esukuru akorwa. Sana akorora otenyire chinko? Otenyire chinko. Alright. Buya sana. Bono ekero gwakera mosubati omino nere ochete agaturigia. Ng'aki accident enki ng'aki kwaumiete ang'ana? Igo naumiete okogoro gokabutokera ime kwaganeti chichuma bono nkanyora bokonyi oyo okombekera chichuma besa nabwate. Nabo naro bono iga enchera ogotara gokora tori konyara gotara buya? Nonye bono ngotakeire gogoteneniwa kiagera okogoro oko okabutokerete ime pi. Naende ng'ai kwaumiete ande? Koumia naumiete iga koumia na amagoro iga iga ekobara. Nyagitari iga ng'aki kwarwete ororo epiri ng'aki mwagakanete? Epiri intwe abairi bane bang'akanerete. Batemete bakara ng'aki kwarure nyagitari? Bono. Alright, bono gwachire ase nkeiyo iga abana baria ng'aki kwaboyete korwa omanyete bachete komanya bono mama mwabochire bakarusia ng'ina koro bagacha gose bono ekero gwacha nari yakoba mwakwanete nkwana chinde? Ekero toigete iga nabo chingo chirigeretie ase saa tatu. Chia botuko? Saa tatu chiarengire ase.
Bono kero toikaga iga enyaruka egateba ntokorara nyomba ntitweka tiga mbanyi baba maate buna twakorire twarure nyagitari nari baba omwaborende oyo iga akaimokia omwana gocha bagacha bonsi na baba omwaborende nabo bachete agakaigwa buya agateba mbuya ase ogoika. Alright. Ndagera mwabwate ng'aki bono mwachaete koragera kwarure nyagitari. Bono iga abwo gonto nabo twabete konya twaeirwe omochere lunch twarire nyagitari. Korwa engaki eywo goika bono omogaka oyo onyakororokana oyo ore omogaka ogo goika chinsechi igo onyakororokana ande onyagocha. Narorokani yachete Jumamosi. Agacha iga naende agateba Jumamosi eyete. Yes. Jumamosi erie. Jumamosi erie. Narorokanete iga iga naende rende agacha agatira Jumapili akagenda. Ekero achete Jumamosi eywo naraire mwaga. Narareti iga iga. Ng'ai omoroche. Ng'ai kwamoigwete kwamoroche. Nachete iga iga. Nachete iga iga rende naende akagenda igo namoroche. Lakini taraiya. Tari korara nabo namotebia tamenyeti iga iga. Yakaira naende aria. Igo nairanete. Abana takwanete na bana nchirende. Abana nachete nsa iga nakwanetie oyo amakori akamoa ritunda agateba ngocha ande. Okay. Mwancho murigereria Inka TV noigwete enchera efamily iga emenyete etwachaga iga kerenge kenene ng'a komanya obogima bwa omongesibati oyo iga ase eng'encho twabaire tokorigerwa na mosibati mwaba ng'a toche at least abana bare nke iga bakonywa bare esukuru endagera batabwati mosibati mwaba norochi buna are mwarega enchera arusi nyomba nabo okorora ng'a nomonto tanyare gokora gasi ende naende otanyare gokora kende egoikera bono iga ngasi ki oranyare gokora inkio ng'aki bono enka yago ekoragera goikera chinsechi ng'aki bono ng'aki okomake sure ng'a mwanyorire endagera ake enchera teiyo ndanyare oria moranche monkonyere abana barenge bamenyete bono nyomba eye abana mbane mbwate bono iga bare nyomba mbane ng'aki bakoragera bono enchera teiyo inche nare gosaba nyomobwate gokonya konde monkonya timbwati enchera ende nonya na esukuru bana bane nonya bachiete iga ebachiete rende koreng'ana na gose bagoseriwa naende bairane enka. Ngotebekana ere ng'a ore omorebi nabatete ng'a ore omorebi okonywa naye ekero gwagachire nyomba gocha konyora gotindete ngoigete ogatiga gose inche natigete konywa bono rende omaete omong'ina omorebi omaete amenye na abana tari korageria atamanyeti nonya na esukuru chiokorwa buna nsogete korwa iga iga nari abana bane iga ng'a nonya gwakanyore nkwamaete ng'a namaete naki abana bane bakoragera naki bakobeka naki bakoeboia igoikera iga nkonyore nabomenyete yaya tindi konywa inki kiagerete ogatiga igo natigete kiagera naroche ng'a ng'ise koba nkonywa na ebirengereri ebinge nachire koeba abana bane ngatigera abwo ngatetia ng'ende ndigie egebarua nkore ndindire abana igoikera iga tori konyuma yaya tindi konyuma. Okay buya kegima mwancho morigereria naigwete omong'ina oyo iga buna agendete ng'aki bateba okorwa Eren Nyanchama. Eren Nyanchama. Eren Nyanchama naigwete buna akorire enka yaye abana baye eri banyare gosoma banyare koragera onde bwensi oratwarekirie ndagi gotaka komokonyera enka yago nki abanto oragani bagokonya nki oragani gokonya erio ogendere nobogima bwago Igo magonkonya bagonkonya esukuru ntotorigereria abana basome otebia omonto orari okorigereti enchera aragokonya nere inche egento ngosaba gaki egento nganeti abana bane basome ni enchera ende yonsi moraba mogonkonya babe bakoragera kiagera timbwati enchera ende yonsi barabe bakoragera nakobeka onde bwensi oranyore obwate nonya na eyanga nonya koroto nabo bagonkonya gaki inde barorekane bagende esukuru basome. Onde oratake okong'anyikora iga iga akoire ase ochikomenya ororo na abana bago akoe nonya engasi ende nonyare korwa tinkonyara korwa iga kiagera iga iga bono torochi ng'a no abana bagosoma ang'e iga iga goika bono enchera morabe mogonkonya mbe nkobarendera iga igo onye okonya gokonyera mbere ase enka yane erinde abana bane bamanya ng'a no seito konya korengereri gotwara omogaka onde ase eng'encho bono oyo osinyire nanye gotwara kerengereri kende gionsi era narengetie ndake abana bamaete sobo na abana baneneire bamaete sobo iga iga naki ekogera ndemerereti kerengereri keiyo mbwate ng'a gose ning'enda ndonsi korwa ase enka eye igo nayombeti ng'a obwate omogaka otaiya gose obwate omogaka enge oyo osirete yaya inche nabo mobarete ng'a no are kiagera nonya na abana nerieta riaye bagosomera esukuru. You're right.
ing'isa nigete ng'anwari nogwate simu yanje ng'akire nto okonya oyo otete gogwakera esimu oyo otete gokwana naye enchera kibona ng'aki agokonyora igaranyore korwa ase moisiko omonto bono kiginda nyore namo okongorera nanga simu kandi gonsire namwatumekana inche gaki mwasena inche tikiagete mbwati magoro ndanyare ngotara. Okay bono abakonyora omonto natete gokonya esukari natete gokonya eschool fees natete gokonya ching'eni kende gionsi lakini oyo oragani ng'a notake gokora gasi ende nki oranyare gokora naende egasi eye iga ng'aki nki oragani okonywa biasara binde kinge ebinto binge ebio buya mono ebiasara inche ndanyare nabo bakongorera onye na echinyanya ekereti naoni na omeno erinde nanyora ang'e egasi tore amo na abana bane. nchiro ki erang'e iga iga gose para nere ang'e nsaguru igoro na mombuga iga chitinga nchiroro na motonto nere ororo motonto ki bono tingonyara goika ororo yana bono ninyarukeire gosoka erinde yanyora yareta twakora bengi ati mbwati none chinyimbo ndatarire omo MCA bwasaye gose mogambi onde onya goika ang'e konya korigia mawasiliano ya ogoikera omo MCA gose onde agokonye gose omoerese mochandogo tinare konyara buna narwete nyagetari lakini nabo baikera buna oyo omo MCA ominto nabachichaka leta agatuma abapwasi babana baye bagacha bakang'ambana korwa iga bakambeka egari ime kaendanga akekura naende bakambogori bakandeta nankwaneti bagankwani bonsi na omogaka oye bono korwa bakonyete kende bankonyeti kende lakini agagotomera omonto agakobogori korwa nkarigi gokana lakini nkarora orocha erabatahira busa agocha goteba ekura eria eyemo ninche nagerete andake naende rinde omonto okoreki lakini obogori korwa nyomba nkabogori gogoro ngereti nkenda bakanyamoronga naende nkabogori naende gocha nairete chikura taireti taireti anje borigereria engati ebi naigwete enchera obogima bwa omong'ina oyo iga Ellen bore gase enke yaye naigwete buna akwandire ng'a nonya na omo MCA okabeiro nacha iga iga agatuma abanto bakamobogori korwa nyomba iga iga akaenda agakekura naende bakamoreta batamoeti kende omoerio otaireti chikura igo nabo oigwete amang'ana aywo buna are goikera iga bono ogokonyeka kwao ng'ai korekera okoirigereria ngochia ore ekanisa kanisa nagachireria naikire ase ekanisa nkoirana nanyora omogaka one nore isiko iga iga onteina amarwa okorokoni bono nkarengereria ndake bono rinde ekare iga iga igo nkobera ensiko iga iga erinde onya kondora bono rinde egaikera ngatigerania igo igo bono nchera ki nobangete koirana gocha gochia ekanisa gose bono buna gwatigete iga nari kanisa goika moinyore omonene nere ondusia ase akong'u ntakagerete onya ndimbwate amagoro ananga naikire ororo mosaseme mwancho morigereria ase eng'encho ya abana timanyete gose omwana oria nacha gocha na monyara koria onde ng'ai are toramanya na oyo onde na esukuru are taracha bokuja toto kuja oiga na oyo okarenga oyo oyokane oyo na oyokane kuja toto na oyo oyokane oyo mbona abokire mambo unaangalia nini hiyo bana banyaruka bayabori na oyo ndene skuru wale taracha oyo ndene skuru aka okay sawa no iga nere rukorinde to yo nero ndende okay sawa ningani oikaransa uba batura kwa nae ese una maminale iga ndeto beke gente kiga lekanga guse sati ago tura kwa nae chinkwana ibiri isatu akio korokwa Ngorokwa Angela Mura oyo mama minora eba ngaki mama mina korokwa akorokwa ari na njama ngasomore ngige ko gerota gochia school na aliko sari go school bono ngachiko taitata andwere chipesa agatata bwati pesa oyi mwaka ki yo 2020 class irenga kwale ari nkirasinya class inya 2021 kango class isano bono 2022 kango class isano ne mole grade 6 ito ukwana school kikwala gasoma Nyamoronga igono ekero gwate bitato minako akandire school fees yakanga mama minota bwati wezende ukarabona bono masomo tigora bekirago ngakirende ngote bale bune school ne free education ngaki
masomo gose skuru mbosa nkikia bete. Chena chete kamoteiyan kabe skuru banteti buna timbwati pesa ngiro moiboli bono ngach kamoteiya kanteita awetabati baga orosire Okara bono tigotige omonto arataka ng'a oirane skuru bono iga nonyare koirana gose nkosi orakore ng'aki oigwete goikera bono iga nobwate bado enchera oragendere gosoma gose tokonyara kosi ndagende ase eng'encho yaki eskuru ero ng'aki bono tokonyara kwaberire isiko bono koroche bono omonto nakoirania eskuru erabe ngokobetereria igo ekosi orakore bono iga emiaka ere ngobua akambwate 14 14 14 igo bono iga oise gotaka koiraniwa eskuru ero tokonyara omong'ina timaeti gose omwana aise gotaka koirania eskuru ng'aki oroche aye ngonya koigera are konya komiena akore ekosi nere atagete igo bono iga nonya naye oroche ng'a natomotebia airanie eskuru inche toramosumbua nintagete omwana one agende esukuru asome gotatiga ogochi komotebia oteba naiteire abana baria bande bache gonsekerera buna nabeire bono omwana aye buna mama mwabo ng'aki oroche oraganie omwana oyo iga akonye inche omwana one kare atage kogenda esukuru nabo headmaster eywo yamosereti nabo agoteba gotiga omwana airane esukuru asome ache goekonya ki eskuru ere bosa nkiare gosereria bono inche nabo ntamaite headmaster anje akanete ng'a batari nairwa esukuru eng'ao bono inche gotaka komotebia ng'eria nonye erirube chwa bana aba iga buna bare iga mbabwateire nonye birth certificate nabo ekoba egasi enkong'u koira omwana esukuru eng'ao tagwancherwa bono goikera iga kwara ng'a mbuyairwe ekosi emiaka iga 14 kare inche agende ekero aratake lakini inche esukuru ero omwana nairana ninkogoka ndi buya omwana asome nere ache goekonya gochia moto inche tinkaneti nonye uniform yaye nabo ngachete alright igo aye kwarigereirie kwarore ng'a esukuru nabo otanyare igo ase okorora kwago ng'a ekosi mbuya ng'aki gwateba igoro ya tatomi nere kwanya komorigia aye omoborie omote tata ng'aki aye kwanya gokwana nere inche nachete gokwana nere nakwana nere ontebia inche narosete naye komoboria ase ki ontebia chibesa timbwati kwananga na omonto okorigereri iga aria nki orataka komotebia aye inche ndanche rigereria oyo orarie ase kamereri ndanche nkonye ng'ende ekosi okoba mama ndagenda bono mama takonyara okoba inche nkomokonya igo ekosi ndaisi amatuko aye kwarendete mama na nyagitari gose amatuko iga agotigerete abana iga iga akagenda korigia moragere inchera ki aye kware korageria abana abamia nare kwenda ekonda nareta nabarageria ekonda naye kore gokora bono naye gwatigerete koba omoibori okay tatomi nonye garigeretie video iga motebia ng'a egento ekemo kwanango na tatomi are abanto bare gwancha batokonye tore buna tokoragera ko mama tabwati kwenyara konde ng'aki oratebe igoro ya tatomi tata inche ndateba babwaterane na abanto bang'ire ekosi kwanya komorora aye inche nkoigwa ochire na buna eria achete narengo ng'aki okoigwa ekero okoiguna noara atari gocha inche ngoteba ganchire gochanga tagotenena bono intwe tiatobere na mama alright ya kigima mwanchi omorigereria Inka TV oroche omwana buna agokwana noroche familia iga buna ere koratwara enchera ende ya kobakonya nonye na echianga koratwara enchera ende ya kobakonya nonye na endagera nabo okotoma gocha ase enka eye iga naende by the way nabo okorora nonye na ogoika iga iga orore ng'aki okobakonya ase aya ng'aki mwateba korokwa omachoge botire gina ekenyoro kiabo omachoge botire igo tokaimea amachoge basi omachoge chache ase county ya Kisii alright esimi ere nobwate inchera ki bono omonto araganire gokwana aye inchera ki omonto aragani goika ng'aki agokora bono omoisiko ominto oraiche koba gontebia nabo akonyoriwa alright morigereria Inka TV ningani koreta mosubati mwabo iga ase eng'encho arwa enamba ya esimi naende onye kabwate kende aramente ekemo gose bibere nabo ngwancha akorebo ase etaiti etari entambe korwa bono tochiandare mwancho morigereria Inka TV nakoreireire nkoreta ande mosubati mwabo nere naretire iga
ase eng'encho batebanga nere biekobwata esimi naende actually nere oturigetie into buna Inka TV gocha ase enka iga. Karibu sana, ng'aki baba korokwa? Rispa Mura. Rispa Mura ng'aki kiaikerete bakogaturigia? Ng'aki gwatonyorete ng'ogotebeti ng'a buna Inka TV ngokonyera abanto? Ibo yaikerete ekero nare konagonchokana, akona goaka etangaso ng'a mosubati ominto naborete abana abachandegete, Yes. ninchiete mpaka Mutonto police station, ngaaka eripoti. Erio ombeti ng'a mosubati ominto nasirete? Ekero naaka eripoti, Yes. nkagenda mpaka esukuru ase abana aba bagosoma ekero nanyorete omwana agoseriwa buna korera geita. Nkaripotia omwarimu, nkamotebia omwarimu yare koba iga akwete, abana aba na chintakana. Igo bana bakonya goseri igo? Bana korera geita. Bacha baka asanti yabo. Ng'aki yare koba aro, tobwaterani tokonya abana aba. Yes. Omwarimu akarwa akarangeria omwana, agantebia aro omwana arasome esukuru ataragereti. Oroche yare koba naye nosome, akambori nobwate enchera okonyara oranyore endagera. Yes. Nkamotebia omwarimu nainche ase enka yane ase nkoru, namuna teiyo, ekiagera ekero nkorigereria nkamotebia ningotoma esecondary moino iga iga, abana bane mbegete esecondary mbabere. Ninche omong'ina naende ninche omogaka, omogaka nonye kare ororo, iga akonywa amarwa otinda, bono ninche mpaka nkarangeria omwarimu akagenda enka yane korigereri. Oyo bono naye? Ogaka one ere akonywa otinda? Okoboko kwane okomo, Yes. nabo kore iga igo nkoremera oka okomo. Yagera endagera yatoka abana bare. Igo nabo naye nobwate obokomo? Akambori ng'aki oranyara abana abaragere, nkamotebia gaki timbwati endagera isaine, lakini eri nkonyora. Naki aro omwarimu yare koba boria kwarire bwatigaire amatori, Yes. aria ogosangereria ogotuguta. Tokobaa bari gose ntige enda yane mbae, ekagera nkaimokerera igoro na abana aba, nimbogoreti mpaka omwana oyomo, ngachia gosaba ribaga kebuta esukuru. Omwarimu akang'a ribaga akambori naki aro orache onyare goakana. Nkamotebia nabo ngwakanera oyio, ndaratiga abana. Erio tomanyeti ng'ai mosubati ominto are? Aya, amatuko nari aerete atato, nkirete magoroba, abana bane bakaruga bagantebia mama ragera. Ngakira na obokima boria koboko nkaiyeria amariga bagantebia ninki okorera? Ebirengereri obwate nkobore bari maye. Nkabatebia yaya, timbwati birengereri binde, obokima boria nabwate koboko, nkarusia koboko nkabeka emesa igoro. Yes. Egento gegacha gegantebia iga, riko okona korengereria, kiande ekiara narengereti nkabeka onye mama ominto orenge moyo, kango nabo lakini nkona gochandeka iga. Abana bagantebia mama tokona korera rioka. Nari nachiete nkareta ebuku, nkabeka emesa, riria nabekire ebuku eria emesa, nkanyora esimi egocha, ntaraigora ebuku eria. Ngatebia gominyoka mpaka bosongo, ocheki mosubati ominwa. Yes. Gagokobora general nyagitari, ocheki mocheri. Yes. Accident nere yatokete, aya ocheki gakobora general pipipi. Ogende mpaka mocheri obatebia bakoigorera ocheki. Bono ngaka esabu ngosoka botuko. Bono iga ndabaisa koumia ekiagera chinsa 5 chigochia koba naki ngokora. Ngaikaransa nchigotema korara nsinywa korara. Nari nabogete mambia ngaka eripoti nari ninchiete mpaka polisi aria, nkabatebia oyio konya nkorigia, igo igo ase atokire. Bagantebia minyokera egekeke, lakini nkabatebia iga, tinkogenda ntararipotia abanyene. Nari ng'ichete mpaka iga iga na epikipiki egantigera rogoro aria, nkaripotia inche koripotia omong'ina bwa enka eye. Bono naki ngaki twachete tokanyora ng'a bono nabo atobete ng'a ripoti ng'a naye kwarete ripoti iga iga, ng'a mosubati ominto nyagitari yakare. Anyway, bono ase eng'encho botoromogana oyio omotambe ase eng'encho twanyakorete ngaki eria. Goikera iga gwatete ng'a naye gwashughulika na abasani na abairi komake sure ng'a mosubati ominto oyo ore nyagitari. Mosubati ominto naye ng'a omonene? Ninche omonene nere okombwatia. Barenge more seni? Torabaisa geste abamura babere. Mama asirete agatiga abamura barabe sinini oria na omonene. Yes. Abaiseke into twatang'aine, ninche omoiseke o kabere. Ase situation ya mosubati oyo ominto buna amenyete iga iga, kwabeire gogocha iga iga, kwabeire gokomanya nki egenderete, ng'aki kwabeire gokomoa advice buna mosubati mwago omonene? Inche ngotema nde komoa advice namorangeretie na omogaka oye, ngaisaransia omogaka oye isiko riane, nkamotebia nonya timbwati ase nararenge gochirocha, nkamotebia tiga nkoa ase aya, nkaenda nkabaorokia. Buna korema, natubutorana ase nini, egere endagera etoke abana enchera bakoragera. Oyo omogaka oye nkamotebia gose onye nakora amagoso, agantebia yaya mokoyona naigure. Ngachia koganya bono airane gocha, korwa erio, togochia kororana iga, naende engaki inche ngoinya komorora, na engaki namorocha ekero amatanga arenge iga.
Wegerega tanya gocha agatokwani ogotokwani bosa iga nchera agasira igo korori nana komo ate ba mugoteba kananga musubati minno murebi nini na kieta biembe aya mangana ayo nyuma yete nimanyete oya arigeti kwemincha oko barende ng'a bakwemincherana yes oyateba ng'aki nchera kinkorageria abana ngacha nkamwatiba ase nkamotebi maru ekero okonywa amaru yes igo tari aro enchera eragokonya abatari notamera ekanisa nyasaye are oyo omaana goetania kende gionsi okay inche nabo nare konya komotebia yango chori kanisa inche okay sasa bono musubati minote tabwati namba ase oyo orataga gokonya enke iga ya musubati inkiuro chia musubati minaga nitie ekenene naende inkiuro chia omonto aramokonye naende gogochi korwa enamba yaye naende ontebia ng'a onde oratake korigia musubati mino anytime gose gosupport nonyare koreta obokonyi baka inche nabo nkoreta ase eng'encho yes na bono natemire goonchokana gosugurikera abana aba kia nare kominyoka naika chenero naende naira naga gocha gocheki ng'aki abana bare ng'aki abana bakoenda esukuru yes natemete goonchokana aro mpaka nonye inche nkari kogechiwu onye namaete bwa omogambi ango nachiete kuomania nonye na omogambi ng'a aye buna omogambi ng'aki abana baratoke isiko kenya yabona omwana nare otaganeirie tagenda esukuru nabo nataete gotekia estep ere igo igo bono nkiote musubati mino nagotegererete iga inche igo ndamotebi tiga mosemeria nyasaye ogenda ekanisa naende ase nyasaye amorusirie no atambe nonye na omwana oria nachia konyora aria attachment ase barenge bosongo bakamboria ng'aki okona koeregana iga iga bagacha gonkonya kong'akanera chibesa nyagetari bagakana elifu 41 na 340 bagacha kong'akera esimo bagantera inche bwoyi musubati omino korwa nyagetari gwatemire goonchokana na epara alright ase oyo okorigeretie iga aria ase oyo okorigeretie aria karwa enamba yago ya esimu naende oaneki ng'a kende gionsi kerarigie musubati mino kararigigwe karatomerwa obokonyi bonde noborete baka iga ase eng'encho noroche abana bagenderete yes 07 18 75 04 69 irorere 07 18 75 04 69 mwarieta ki mpesa ekoreta Rispa Mura Orango. alright mwancho murigereria Inka TV naigwete enamba ya esimu ya Rispa omusubati mwabo kuruku Helen okonyi bonde bonsi oratware nabo okobotoma gochia ase enamba ya Rispa erie akonye abana akonye musubati mwabo boigo na abana baye naende onye koraganie gototumeka buna Inka TV koreta obokonyi iga iga onye koraganie gototumeka buna Inka TV eri gochenchia obogima bwa efamily iga by the way nabo torigia ase eng'encho ye group togozi create iga iga Inka TV entang'ani ya abasani ba Inka TV mbari boragani tokore change gocha ase family iga ase comment yaite entang'ani nokonyora group eroro nabo go join ekero gwa join iri ororo nabo koru comment ende onsi gose gotakanchire ende onsi torakonye family iga nabo gokwana into buna Inka TV na into nabo togokora iga ase eng'encho togokora ase eng'encho yago ase togokora ase eng'encho gochenchi obogima bwa abanto ase chifamily echingi buna echiga ntarachi gokora ebyo mwario timati gose baba nobwate ng'ana ende ya mwario arakwane manya gochi gokora nobwate kende kia mwario oraba oratebia omorigereria Inche ndatebe nagokire ase ogocha kondora iga iga erinde mondore buna nsumbugete iga iga igo nkobakera ng'a mbuya mono naende nibweka abanyene ase ogocha inche nanya korora mogeni mwana iga araiyeka nabwate nanya korora onde bwensi gocha kondora iga mwana okay biya sana nani moseberi nyasaye nagokire naende ngotebia abasani baria bane bagenderete gonkonya nonye na obosie nagotebirie ng'a mbuya baseseniwa na bara bose bakorusia naende birana alright ende bamoseberi nyasaye naende ochie ekanisa nabo nkoenda ekanisa kiagera abaminto twarenge na barabwo bakwete bono inche narenge gati nkanyora nde moyo ngataboka nonye bono iga igo ngoika chinsa chinde nairenge nairora buna nkwete bono naende chinsa chinde ndora ng'a moyo ya mware kabisa nono obongo mboreira na burundu mwakogonye garigereti ere nkio komotebia kia mware omogaka one inche ndamotebia inche timwangeti ntwaitaini nere ntwagosa ntamagosa aro nabo are ase enyomba are gwanchaira na mwaye mobwaterane tokonye abana inche na abana bakogera nkotwara ebirengereri nasoka isiko ntancheti gochi korigereria abana bane inche timbwati bobe bonde nere tiga aiche ase enka tobwaterane torende abana tokondisia nonye omogondo abana bane banyorana barabwo asante sana mwancho murigereria Inka TV korwa chinsemo echi iga chia ng'ake kinyoro mwakeruka
Botire korwa chinseme chiga chia ekenyoro kia Botire ekegotoka imeye ward ya Machoge basi yegotoka se constituency ya Machoge chache me county ya Kisii na onko kodero mugano iga bwitwiriga ria rero enda kurigirira imigano ya Inka TV narenge nchibika ntwarenge na barenge imaga ye camera Jeff Jogo Bridget Kirbo boigo ekara tugochigo soka burwa senke no gosabanga gokonya umuntu rero tokumanya nkikirabe anki okonyo yomino kale moyo samali tankro ko Brian Marknight wakalit kolinde yandra gotegerera na kuligiriria Inka TV.